Nwng ek puisa ek taka no ajiwi nai de. Sosi obo hai khe thothok sai tongmani Tiprasa rok. Chwrai bwsa rokno kok sama hai ba bandiwi tongma hai. No khulumbai kha dara tei mane songno tini ni video o no thumbnail tei tini guno sai mankha. Doctor Biswajit Tiprasa rokno auto rwnani hwnwi thokai chai tongmani. Kemni rwkha ba 20,000, kemni rwkha 15,000, kemni rwkha 2000, 1000, obo hai khe thokai rang chai tongmani Doctor Biswajit thokai bakpar fraud ha. Tiprasa kwrwisa borok rok loan nawi, lakai nawi, obo hai khe auto manani hwnwi rang rwmani Doctor Biswajit no bisas thangwi puitu chawi ha. Doctor Biswajit Tiprasa rokno thwngwi tongo, tei auto bo riya kho tabuk bo ha. Bo auto rwkha hinwi sao, nini nogo auto thangwi sogwi dan sao ha. Buko nwng se auto rwnani hwnwi rang nao hwnkha khe nwng se auto rwnani nango ha. Borok da auto showroom o thangwi auto nainai ha. Nwng soro ha, auto rwnani hwnwi nwng oro ha. Nwng zero down payment bai ha, obo hai khe auto rwnai hai rwnai hinwi samani nwng taisa buini oro rang thokai chai tongo Doctor Biswajit fraud obo hai khe kwrwisa borok rokno, boyosko rokno, siya nukya rokno obo hai khe bo thothok chai tongo. Obo hai khe chawi nini bohok okda pungno Doctor Biswajit fraud bakpar lasiya. Omo se chini bukhukjwk khoroksa Doctor Biswajit bai thokaijagwi tongmani, borok sinijak, nuklaijak, sinilaijak, ekdom Agartala rogo dukan rok laijak, o jaga ekdom sinilaijak. Ni sino bukhukjwkni buma accident wngwi baireo hamya nainani twlang phuru Doctor Biswajit bo logi thango, borok sinilaijak hwnwi obo hai khe thanglaiwi, rang 3 lakh Doctor Biswajit ni account o dai rwmani 2 lakh rang rwkha, tei 1 lakh tongkho Doctor Biswajit ni account no, bo tabuk poito rang riya kho. Bui oro hamya nainani bagwi oro thanglaimani jaga o, bo khe rang chawi obo hai khe tabuk poito rang riya kho, chini bukhukjwk sao kha Doctor Biswajit no dara no buphuru rang rwnai hinwi, nongni account number hodi, Google Pay number hodi hinwi rohorkha Doctor Biswajit, tabuk rang rohorya, thokai obo hai khe rang chawi tongo, tini ya khwna hinwi kharwi soni rohornai, obo hai rohorna hinwi obo hai khe sawi tongkha. Bui aswk kwrwisa borok rok ha, bini phayung chong ha, bumano naina hinwi hamya naina hinwi rang rohormani, obono se bo thokai bini account o tabuk rang chawi tongo bo. Tiprasa kwrwisa borok ni bo auto rwna hinwi bwswk rang chawi tongkha. Doctor Biswajit thokai fraud, phaltu se bo phaltu. Hinkhe dara tei mwnai song no video chajak video no like khaidi, tei channel o kwtal hinkhe subscribe khaina bo ta. Belai kheno lasimung chini Tiprasa rokni bagwi, obo hai khe Doctor Biswajit Tiprasa rokno thokai rang chawi tongmani ha, auto rwnani hinwi, zero down payment bai auto rwnani hinwi sao. Bo tai se rang chawi tongo Tiprasa rokno. 20,000, kebo khe 15,000, kebo khe 3000, kebo khe 1000, kebo khe 2000, obo hai khe rang rwui ha, 6-7 mas tonwi rwjak kha auto rwnai hinwi ha. Bo sawi tongo, "Ang rang chaya, hai chaya," hinwi ha. Obo hai khe ang showroom o thangwi rikha bwle, showroom ni nong nogo auto sogwi ya diba? Showroom ni ba bo ba khe aro, ha? Bo malai da thanai, nwng twlang ya khe bo oro saing saing da malai thangmano ba, o auto rok, ha? Nwng bo khe giyan kwrwi kok sai tongkha ba, ha? Bongno se ulta chaya swlamwi tongo, o Tiprasa kwrwisa borok rok rang rwnai rokno, ha? Loan nawi, bui lakai nawi, nono bisas thangwi rwmani, ha? Nwng obo hai khe phaltu khe fraud khai Tiprasa no thokai chai tongmani, ha? Nwng lasiya da, nwng giyan kwrwi da, ha? To se bo showroom o thangwi ang ba kagoj potro jotono joma ri rikha bwle, hai rikha bwle hinwi. Showroom o thanglaikha chini Tiprasa takhuk rok, showroom o thangwi swngwi phano, buko sabo bo Doctor Biswajit, bo hai borok, chini oro kunu phano phaiya hinwi sajak kha. Ha? Doctor Biswajit thokai, bo Tiprasa rokno nas naiya, Tiprasa rokno borok chubanai, ha? Bo Tiprasa rokno chuba kha hwnkhe ba, buko bo tension chai borok auto kwbangma rwna hwnmani, kebo da auto mankha. Sabo auto manwi tabuk chalgwi tongo, kebo da mankha. Obo hai khe thokai Tiprasa rokno nwng bwswk chasinai, nwng lasiliya da? Bwkhanai kolokma, bwkhanai jabru bru khai, sipro poro khai, Doctor Biswajit na. Tiprasa rokno ang mwthangnai, obo hai khe mwthangnai. Chwng obo hai khe se himlaina nangnai, hai khe himlaina. Kok kaham kaham sawi, khuk kwtwi kwtwi Tiprasa rokno logi twlangnani nai tongkha, obo hai khe. Tiprasa rokno obo hai khe. Nwng bwswk thokai chasina ba, ha? Auto rwnani hinwi, ha? Bui aswk khatong khajak khe loan nawi rwmani, a loan rok nwng da sunai, ha? Nwng lachiya da kisa phano nwng giyan kwrwi da, ha? Nwng ma, ha, showroom rogo thangwi kagoj potro rikha sa bwlasa buko sa, ha? Kunu khus pata se kwrwi bwlasa, borok se ulta sai rohorjago, norok auto nana hwnkhe, norok direct no rang tubui phaidi, kagoj potro tubui phaidi hinwi borok se ulta sai rohorjago, ha? Nwng tamo rwi mankha, Tiprasa rokno nwng obo thokai rang chai tongmani, ha? Kebo no, ha? Obo hai khe 1000, 2000 khe, ha? 3000, 20,000, 18,000 khe, ha? O kolom twi khiklaimani ek taka no ajiwi naidi, Doctor Biswajit nwng. Ek puisa no, ek taka puisa no nwng aji naigidi salo kolom twi khiklai nwng bontwi ma tong. Nwng bai khe Tiprasa rokno thokai rang chawi, ha, auto rwnani tei membership khainani bagwi se ang rang nao hinwi nwng sawi tongo. Nwng puila o khe sao nwng rang rwna nangya, zero down payment no ang nongno auto rwnai, nongni kagoj potro simi tubdi hinwi, ha. Nwng tamo saka puila o nwng last o khe, ha, Tiprasa rokno thokai, thokai rang chao, ha. 1000 nango, o bai, karinani hwnkhe 2000 nango. 3000 nango, 18,000, 18,000 rang kom da, 20,000 rang kom da bo, kom nangwi tongkha. Belai uanama sinja. Doctor Biswajit obo hai khe thothok sai tongmani Tiprasa rokno siya nukya nuk buka hinwi manjak obo hai khe Tiprasa rokno thothok sai tongo, ha? Boyosko rok bui, ha? Nok kwrwi, huk kwrwi, ha? Loan nawi auto manano hinwi, ha? Ha? Nono rang rwmani, ha? Obo hai khe nwng tamo thokai tongmani Tiprasa rokno, ha? Ha? Nwng giyan kwrwi da, ha? Ha? Obo hai khe nwng Tiprasa rokno thokai tongba, khuk khuk khwtwi khwtwi sawi, khwna manano, 5 tarik manano, 10 tarik manano, ha? Nini oro auto sogwiya diba? Ang bwswk ri rohor bwlai, bwswk ri rohor kani nogo auto sogwiya da? Lasiya khai bosoro bwkhwnai kolokma kho bai khe sawi tong. Ha? Nwng se auto rinani nang lasa? Ha? Auto da ar thanai, malai thanai. Borok kwrwi haini bo malai thangmano aro. Ha? Tamo khe kok sakha nwng abo, chwrai bwsarokno kok sama hai ba bandiwi tongma hai. Lasiya, giyan kwrwi. Doctor Biswajit nwng bo giyan kwrwi se kwlai bwle ha? Tiprasa rokno bai khe thothok sai tongma nini Tiprasa rokno nwng, ha? Fraud khai, lasiya khai, ha? Nwng Tiprasa rokni kolom twi khiklai mano, aji mano, kosto aji mano, nwng obo hai khe nwng thok sai tongo, ha? Nwng lachiya de kisa phano, Doctor Biswajit, ha? Nwng ek puisa ek taka no ajiwi nai de, rang aji, bondi khe phai, abo hai aphuru khe nwng sawi mano, Doctor Biswajit, Tiprasa rokno thokai, ha? Tiprasa rokno chubanai phu, koi kaisa kairokma bai nang tika, oh, ha? Bazar, bazar khai rwkha phu, lama kina kina rok, sabo thangwi chainai ah jaga o, ha? Bolong bising rok o dogan khulugwi rwkhe, bazar khulugwi rwkhe, sabo thangwi chainai. Main town o khulugwi rwna nangno, main town o bazar khulugwi rwna nangno, kubuni bosong hai. Obo hai khe se chini Tiprasa rok choliwi thangmanai, chini Tiprasa rok thangwi thangmanai. Ar jaga sabo bolong bisingo thao, sabo thangwi chainani aro dogano, nwng thangwi chainai aro, bwkhwnai kolokma khe nwng thangwi chai di ah jaga o. Obo hai khe nwng Tiprasa rok thangnai, obo hai khe kok kaham kaham sao Tiprasa rokno pai, ha? Ban thenai dumbur hai khe berai khiri khainai, buko. Tamo khai khe aro berai khiri wngkha, dumbur ban theka, mas kaisa bo paire na bo ah jaga o ban thewi. Buko, ha? Kok simi phaltu phaltu sawi, kok simi khuk khuk khe sawi, Tiprasa rokno pai kok bai. Obo hai khe Tiprasa rok thothok khe sai tongmani, nini bohok ok wnglak. Tai masa sini bukhukjwk Doctor Biswajit bai thokjagwi tongmani, borok sini laijak, nuk laijak, every close Agartala o borok malai laimani, dogan lai, dogan lai phuru malai laimani, sini laimani puha. Sini bukhukjwkni buma hamya accident wngwi baireo twlangwi thangphuru operation khainani bagwi Doctor Biswajitni account o rang dawi rwmani. 3 lakh rang damano, 2 lakh rwkha. Tai 1 lakh tabuk poito rang riya khu Doctor Biswajit thokaiwi obo hai khe thokai chai tongo. Tini ya khwna rang rwano hwnwi sini bukhukjwkno, bukhukjwk bo call khlai bo saka, call romjakya, call lok maya, call lok receive khaiya Doctor Biswajit ha. Bo taisa khe sao ha. Account nini account number hodi, Google Pay number hodi, number rohorkha bwle. O number se rohordi, obo sani number rohorjak, bar bar rohorjak, sino bukhukjwk ha, tob se rang rohorjakya, ha, bo kharjak Doctor Biswajit, obo hai khe, ha, thokai rang chai tongmani, ha. Borok se kwrwi, ha, borok dogano rwi tangwi chai tongmani, bini dara song rang rohormani 3 lakh, bumano nainani hwnwi, ha, nwng obo hai khe nwng taisa ro sawi tongo bo, ha? Ani sakni pocket khoros bo thangkha bwle, ani pocket khoros, ani hajra ro rwdi hinwi sajak, ha? Hajra se rwdi ko Doctor Biswajit. Are nwng buino se chuba wngkha hwnkhe, nwng bono logi sango hwnkhe, nwng tamo oro hajra rang rok sanwi tongba, hajra rang rok sankha hwnkhe abo, ha? Nwng buino chuba mano kwlaikha, oboni nini sinijak, oboni nini friends, ha? Norok sinijak nukjak hwnkhe aro rang sanwi tongo, hajra rwdi ko, hai rwdi ko, ha? Oboni nini Tiprasa rokno chubamani, ha? Sino bukhukjwk sawi tongmo le, nwng bini 1 lakh rang rwi rwdi, bono no hajra rang rwi rwnai, sino bukhukjwk, ha? Aswk khe, borok, ha? Sini laijak twi se obo hai khe tabuk thokai chalai, rang thokai chalai tongo. Omo da chubanai borok, omo da Tiprasa rokno chubanai borok. Obo se bosa sawi tongo, Tiprasa rokno chubai tongo, obo hai khe lama twlang. Mendra nwng Tiprasa rokno chubakha, nwng obo hai khe thokai chai tongo Tiprasa rokno. Doctor Biswajit, ha? Tai se bo sak sak chajagwi bini kokno simi charwi obo hai khe bo kok sawi tongo, sak sakno sijagwi, nukjagwi, Tiprasa rokno chubanai. Ang rang chaya pho, hai chaya pho. Nwng o bukhukjwkni, nwng o 1 lakh rang, nwng tamo khe tonsa? Norok sinilaijak nukulaijak, ha? Nwng tamo khe ton, bini rangno nwng tamo chawi tong oro, ha? Nwng bini rangno rwima bole buini rangno nwng tamo chai tongba? Nwng lasiya da? Nwng Tiprasa rokno chubanai, nwng to soro hajra sanwi tongkho, hajra rwdi hinwi, ha? Aswk plane ticket rok tanwi, aswk, ha? Nini pocket khoros rok rwui borokno charwi tonmo khai, obo khe tamo sa? Tai se nwng obo Tiprasa rokno chubanai. Doctor Biswajit Tiprasa rokno chubanai. Tiprasa rok hamjago. Second bubagra hinwi khulumlai tiro, hai khulumlai tiro. Tabuk khai tamo wngkha Doctor Biswajit chalak, fraud, bakpar manjak khna bwle. Tiprasa rok thokai tongmani. Nwng aswk thokai hwnkhe o bukhukni tamo rang riya bo nwng? Norok sinajak nukjak bwle. Nwng buini rang 1 lakh rok tamo? 1 lakh rang kom da? 1 lakh rang kom da hwno? Ha? Ha? Abo koidin chai man nwng sai de man? Ha? Lasiya, Doctor Biswajit, obo hai khe thokai tongmani sino bukhukjwkno, ha? Tai se ulta bono dongki ri sai tongo. Ha? Ang nono obo hai chaya bwle, obo hai chaya bwle, ha? Obo hai khe nwng, ha? Obo hai khe kok sitra sawi tong, ha? Bongni pocket khoros naya bwle, ani pocket khoros thango hwnwi obo hai khe nwng teibo kok sawi tong, ha? Kok sitra khe sawi tong oro. Borok le aro hamya nainani thangma se, buile rang se kuchuk lai. Ha? Ha? Nwng o rang no se 1 lakh twi tabuk o rang no nwng chawi tongo, ha? Sino bukhukjwk, ha? Sawi tongo tabuk bo jolijak bwle, ha? 1 lakh rang bo kom diba? Obo hai khe Tiprasa rokno oro bo thokwi chao, oro bo thokwi chao, auto rwna hwnwi, gari rwna hwnwi, buko tamo rwi mankha Tiprasa rokno, mendra da rwi mankha. Doctor Biswajit Tiprasarokno chubanai pho. Doctor Biswajit phaikhe Tiprasarokno chubanai bwkhani kolokma khai. Nwng lachiya da? Nini Tiprasarokno ulta thogwi chai tongmani ha. Agartala tu bo gari rwna pho Tiprasarokno. 100 jonni bising bo job rwna pho Tiprasa kwrwi sokno siklarokno. Thangbaidi siklarok. Samung yakarwi, job yakarwi Doctor Biswajit no thangbaidi. Bisas thangwi bono thangbaidi. Bo gari rwnai, job rwnai. Tiprasarokno mwthangwi pho. Buko tamo rwkha Agartala tu Tiprasarok gari da mankha. Obo hai khe bo khuk kwtwi kwrwi saui Tiprasarokno thokai rang chaui tongmani, Tiprasarokno bwkha manwi tongmani kok, khuk kwtwi kwtwi khe saui. Buko tamo rwkha? Bini kok thaisa bo nangya, bini kok kaisa bo nangya. Obo hai khe Tiprasarokno thokai chanani bagwi bo bai khuk kwtwi kwtwi saui tongo. Tiprasarok chini kungthai bararok ta thokjagwi sidi Doctor Biswajit bai. Bini ukuluk bwskang naui nai naidi, background nai naidi, bini ukuluk bwskang background nai naidi Doctor Biswajit ni, bo tamo khai, bo chakiri da khai, kuno da khai, bo hai khe Tiprasarokno chubai manai ba, bo bai khe kok kaham kaham sai tongo, thokai, thokai Tiprasarokno thokai chaui tongo, ani kok rokno chajakya hwnkhe norok ano nakarwi rwdi, tei norok chajagwi tongkha khe video no like khaidi, tei channel no kwtal hwnkha khe subscribe khaina bo tabuk di hwnkhe next video malai nai, jotono kaham tongbaidi, hwnkhe tata, bye bye.